twongeye kubaha ikaze muri wa mwanya wanyu w'ikiganiro c'umusomyi n'umwanditsi twongera tubibutsa kandi yuko ari akaryo ko kugira ngo dushobore kumvikana tuvugana cane cane ku vyo abasomyi bagiye basoma kuko ari akaryo ko kumva ivyo basomye bakadusigurira ku bitabo bitandukanye. Uyu munsi rero tukaba dufise umutumire twari dufise kuwa gatanu ushize Ange Michel, twagomba tuguhe kaze wongere ushishikare ivyo watuganiriye utubwira ku gitabo kivuga The Grace Walk Experience, kivuga ngo kugendera mu buntu bw'Imana, ingaruka zo kugendera mu buntu bw'Imana, kivuga ngo ingaruka zo kugendera mu buntu bw'Imana. None rero turaguhaye kaze wongere uramutse abariko baratwumviriza. Hari ubutakubonye mbega uwo kubona no munsi avuga ati uyu muntu ninde yaje avahe urinde muri make. Ego ndaramukije bakora kurikira kino kiganiro nitwa Muhayimana Ange Michel, muga benshi bakunda kunyita Ange. Munshama kara abantu bitangaza bumvise umuntu w'umugabo yitwa Ange, ndi umusore sindaho umugabo kanikosore. Mugabo ndi umupastori, akazi nkora ndi umupastori w'ishengero rishasha rimaze igihe gitoya cane gitwa Jubilee Christian Center, ni ikoraniro Kristo rya Yubire mu Kirundi. Tukadukoranira mu Ngagara kuri Sesinga, hama nkaba no mu Ngagara nyene muri kati ya gatatu. Abandi umusore mugandi ruhande y'ibikwa by'ishengero ndafise kandi kazi nkora mu yindi ONG ishirahamwe rya rindi ritakukira leta. Abandi umusore mu ncamake n'ivyo. None ivyo bintu ko twumva ari vyinshi ubikora gute ukabifatanya gute? Imana irampa inkomezi kubera mu buzima Imana yaguhamagayira guha inkomezi zo gukora ikintu cyose ico bita ubushobozi. Rero mva ibyishengero Imana yamu mwanya akazi nkagakora mu gatondo saa 10 mba mvuye ku kazi mashitse ngaye buje muko dukorera ibubanza aca manuka. Imana ubushobozi n'ubuntu bw'Imana nyene, kandi mukazi Imana ateza kuba adasuzuguritse. Ibyo nizera jewe. Yego. Eka koko biraboneka ko udasuzuguritse. Kurakoze. Hanyuma rero wari watuganiriye ku gatanu ushize uratubwira ingaruka zo kugendera mu buntu. Hanyuma waratubwiye ingene umuntu akwiye kwimenya, uradusigurira ibiti bibiri, igiti kimwe ngo c'ubuzima, ikindi cyo kugerageza. Uradusigurira yuko hari abantu bigeragereza mugabo ntibemere kugendera mu buntu bw'Imana. Cane cane wagiye ugaruka ku buntu bw'Imana, ukuntu dukwiye kubaho mu buntu bw'Imana, ntitubeho turushe, umuntu wese akabaho azi ko ari mu buntu bw'Imana. Hanyuma rero imbere yuko turangiza twari tugeze ahantu wari uhejeje kudusigurira mugabo utaraheza neza aho twaciye tuvuga ko tuzobandanya uyu munsi. Twari tugeze ahantu iki gitabo kitubwira yuko ngo ingorane zishobora kuba ikintu ciza mu buzima bw'umuntu. Imana igakoresha ikakureka kwaba mu ngorane kandi atari uko ikwanka kandi ari ubuntu. None wewe ubisigura gute ko ingorane zishobora kuba ikintu ciza mu buzima bw'umuntu? Dukafaje ngwino gitabo The Grace Walk Experience cha Steve McVey aragaza gusigwa canshana kuvyerekeye ibibazo ko hari abantu benshi usanga bavuga ngo ukijijwe nta ngorane zikwiye gushikira, ngo ukaba wizera ntukwiye gushika n'ingorane, ntukwiye gukena, ntukwiye ntiwogwara. Ibibazo nk'ibyo nyene ugasanga ni ibintu bishira abantu ahantu baca baja mu kwicira imanza bitana culpabilité mu gifaransa. Rero ageza gusigura kwerekana akoresha uburere bwo muri Bibiliya bwa Yosefu. Yosefu Imana yamuhaye yerekwa y'ukungane bene wabo bazomufukamira n'ibindi, muga ntiyayitahura iryo ndoto. Mugabo kugira ashika ahantu bamufukamiye yabanje gutabwa kwanza mu kinogo, baramudandaza kandi Imana yari kumwe nawe, nta nica hari yakoze kandi ari umuntu ngo yubahe Imana. Turabona agiye kwa Potifari, muga Potifari ashaka kumusambanya arahunga. Iryo nigeragezo ryamushikiye kugira ngo ashobore gucumura ate n'inzira y'Imana, mugabo arahagarara. Iryo nigeragezo bashamuta mu gasho arafungwa. Mu gasho bamufungiye karagasho k'ibinogo biritubwira yuko mu migenzo yo mu kiriya gihe cari kinogo bimba bagaca basha hejuru uduti anakafungira indani kugira byakugora gutoroka. Niyo ibintu byose vyakorekera ari byo kuja mu kazu ka sugumwe, ari byo ibintu byose injya barabaterera injya zikenya kandi babahinja zikenya zishobora gutuma badapfa. Ugasanga umuntu yaronze yarapfuye. Yosefu yaramaze imyaka ari yari mugabo Imana yamukura buke mushikana ku bwami umushikanganje wa mbere muri Egypt mu gihugu atari n'ici wabo. Urabona ingorane Imana yazikoresheje kugira ngo zibe nziza. Turabona yuko muri mwitanguriro 50 murongo wa 20 bene wabo baje kumusaba ikigongo. Yosefu yabwiye ngo iki
ngo mwebwe ngo ntimubugire ubwoba ngo ivyo mwakoze muharamwe ibibi ngo Imana yo yabihinduye mw'ivyiza urumva yuko ico ari ikintu gikomeye cyane rero ingorane zirashaka kuba ikintu ciza caguhindukiye ugatanu nze nababwiye yuko hari igisanga byahindutsemwo ico binokwita ministeri ibango nabatanze akarero ko mudamu par exemple cyangwa umugabo n'umugore bubatse batavyara bamaze imyaka 10-15 batavyara kandi azi n'ubu abana bako barankurikira kumbura afite ico kibazo batavyara ariko gasanga umunsi wako biri tubwira ngo abimana ikundi bahera mu itiro zaburi 127 umurongo wa mbere n'uwa kabiri bisiga yuko ahantu wananiriwe ahantu umuntu asinziriye nta nguvu abagifise n'Imana ikorera basanga umuntu avyaye ahindutse ntaye ku bantu benshi abantu benshi barafashijwe abantu benshi barubatswe agize na ministeri ugasanga n'umuntu agenda yigisha ivyingo no kwihangana ko yarize kwihangana no kurindira ibyo rero Imana yabikoresha kataki n'umuntu yabayemo cicaki cyangwa umuntu yaragwaye Imana akagwara imyaka myinshi umunsi Imana ikamugendera agakira yarabaye mu ngorane mugi Imana imugiriye ubuntu agakira ugasanga kibaye ntaye komeye yego mbarige ibintu bibi binduka byiza bivanye no Imana ikora yego aha hariho aho yavuze uyu mwanditsi ko hariho ibintu bishobora gushikira umuntu nk'ivyago hanyuma bimaze gushikira umuntu waroheje kubivuga nk'umuntu ugasanga ntiyibaruka kandi yubatse nk'abandi hanyuma rero hari abantu badashobora kubitahura ugasanga batanguye kuvuga urazi ko no muri Bibiliya bavuze kuri Yobu bakavuga no kuri Paulo ngo Imana idacugwa nkunzi ntikukundiye kubaho ngo ariwe n'inzoka hanyuma rero abantu nk'abo barahaba ugasanga barahantu ho kubaza umuntu bakuvuga umuntu ati uyu muntu yakoze icaha nico gituma ashikirwa n'ivyago bimeze kuno ne nkaho wasomye ico gitabo c'ubuntu kuba mu buntu ubivuga kwiki ico ni kintu habone n'inyigisho zimaze iminsi ko ziratembera cyane ku isi no ngaha mu Burundi cancana ngahe Bujumbura birahari ndakubona n'abantu bimviye ivyimviro nk'ivyo mugabo barabiye mu ijambo ry'Imana sukuri kuko ari umuntu ashobora kuba mu kintu ikamvuga iki kintu hari umuntu ashobora kuba mu kintu kibi catewe n'icaha uyu urumva ko ingaruka y'icaha irahari urumva nk'ubu nsambanye hama ngatera inda umuntu hari ingaruka marage ko niko ndavuga ubutumwa hari ingaruka nivye baramfata bakankubita ivyo ni ibintu bibi byavuye kuko ntumviye Imana mugabo ari uwundi yubaha Imana agororotse ashagendera mu kwezo no kugoroka nko bibiri bitwigisha yubaha Imana n'umutima we wose uyu muntu ugasanga ashikiwe n'ivyaga araburatse akazi udufateje kaminuza nta kazi afise umwaka umwe 2-3 canke n'umuntu yariko adandaza hamashikwe n'ivyago nta karorero uburoro bubiri bwereka kuba ngahe Bujumbura cancana ngahe Bujumbura twabona ko isoko yahiye isoko ya Bujumbura yarahiye kandi haje mu isoko harimo abantu bakijwe badandaza bubaha Imana mugabo bakoze iki ndazi ko muri bo harimo abantu baba barabwiwe amajambo unukora ngo bagize ibi nibi canke unukora bafise kwizera guke none nk'uyo wumva umubwira ngo nicaho camuzicikiye ishumva ko usanze ubivuze ukonye uriko ramuteramo ikibazo cyo kuyagiriza ica kabiri ni kintu numvise nabonye no kuri internet bandika kuri Facebook abajya abantu mu gatunguru abantu banditse kuri Facebook ngo abajya abantu mu gatunguru ngo ni gihano c'Imana ijya muzire wateye ngo ni gihano c'Imana ngo ateye ngo igihugu c'u Burundi ngo kwera ibyaha byakorerwa n'ibindi mwaje nshembaza abantu nabwa none mugira mumbwire yuko mu gatunguru abantu mu gatunguru ari bakora ibyaha gusuma abandi ko tuzi hari ahantu henshi nta nyinshi z'u Burundi hari kuraguza abandi katiya za Bujumbura musanga hari amakarita mu gusambana kurengejwe no kuberwa n'ibindi bitandukanye abantu barya ibiturire mu gihugu c'u Burundi ni benshi kandi ntibaba mu gatunguru none ugombye kumbwira yuko bajya abantu Imana yabahoye iki urumva ugiye kubaza ibibazo nk'ivyo camvira nk'umuntu ari mu gatunguru abaye yavyumvise canke afise inshuti yiwe mu gatunguru yahitanywe n'ico kintu yapfuye umushize mu kibanza atangura kwizogera Imana atangura ngo Imana ngo irabesha Imana nimbi atangura no kwiyagiriza ibyaha atigeze akora ibyaha bibi byashikira abantu bameze neza kandi takibi bakoze abo ikibazo no kubaza ni kubera ibintu bibi bihaba si kubera umuntu afise kwizera guke cyangwa se kubera umuntu yakoze ikintu akiriye ni kubera hari ibibazo icaka yacari mu isi ntiracungurwa Yesu yatanze ikimaze ciwe isi ntiracungurwa umva no kuraba rero abantu benshi bakora ivyo bintu bashira abantu ahantu baza kwisanga mu kibanza cyo kwicira imanza no guhunga Imana akumva ngo Imana nimbi mba nuvume ngo nico kintu gikwiye no gukosorwa mu bantu bariko barigisha yego tukiri kuri ivyo vy'icaha
ico gitabo kiravuga kugendera mu buntu bw'Imana kubaho umuntu abeshejweho n'ubuntu bw'Imana. Hanyuma rero uwo mwanditsi hari ahantu yanditse avuga yuko ngo nyina w'ibibi ngo no kubaho ubuzima bwo kwidegemvya cyo bita independance mu gifaransa. Ukwidegemvya mbega ni nyina w'ibibi gute w'ivyaha. En fait ico kintu cyo kwidegemvya canke kwigenga canke independance ntiyatanguranye n'umuntu gusa. Ihera mu ijuru yatanganye na Satani kuko ni wese w'ibyaha ni wese w'ibibi ni wese kwikukira. Kwikukira bisigura iki? No udashaka kubaho nkuko Imana ishaka, no udashaka kubaho mu burongozi bw'Imana, ugashaka kubaho wonko ushatse. Rero Adamu yarakoze icaha bena Eva akora icaha ca independence cyo kwikukira. W'igicaha ni kubaho wikukira, ni kubaho wonko ushatse kuvyumva yabikubwiye. Rero nje gutuma ari uwo muzi w'ibibi byose. Adamu yaracumuye, abantu bose bandukiza independence, umuntu wese ashaka kubaho uko yishakiye. Cyo tumuzamva n'umuntu akubwiye ngo ntinjire mu buzima. Iyo mvura amaze kuyumva, ntinjire mu buzima, bashaka kwinjira mu buzima bwanje. Ige ni independence. Akimana ishaka yuko umuntu abaho yiganza, yashaka yuko abaganzwa na Kristo. Aganzwe na Kristo ijana kwijana. Uko biri tubwira mu Roma 6:22. Nitwenda kwasoma ko kumba umwanya ari mutonye hava ngo twabaye abaja muya gifase kwesha ngo ijambo esclave abaja atarabaja mu buryo bwo guturubikwa bwo gufatwa gushugwa bufuri na buhoro ariko abaja kuko dukoreshwa n'Imana ibyishatse uko ushatse nahishakiye. Rero icaha kenshi no kwikukira no kubaho kushatse ariko ubugororotsi no kubaho nkuko Imana ibayeho. Nico kintu ari niwo muzi wibazo byose abantu bose ariko bararaba kene kumbure batarakirese umwami n'umukiza bashaka no madini ariko babaye uko bashatse. Umuntu akora ibyo ashatse ariko maze kuja muri Kristo ntusubira kubaho. Kristo yabaho muri wewe. Umva ntubukire independent ucuba depend kuba wigenga ugengwa na Kristo muri wewe. Mbega twavuga yuko bifitaniye isano n'ivyo wadusiguriye uko gatanu hishize aho watubwiye udusiguriye ibiti bibiri igiti cy'ubuzima n'igiti cyo kwigeragereza. Umva yuko mu bantu bashobora kwigeragereza kavuga ati jewe ntegerezwa kwigeragereza nta kwizera jewe ntegerezwa kwigeragereza ngerageze uburyo bwose. Birafitaniye isano birafitaniye isano cyane kuko umuntu ubuzima ru Kristo sidini idini ni igikorwa umuntu akora kugira ngo ashobore gushikira Imana. Nje tuma amadini menshi yigisha abantu ngo ni wakora ibi nibi ngo uzoshikira Imana. Genda uganire n'abantu ngaha hanze abantu bose muhora mu barabara no mashengero menshi wabajije kubwira bati cyo gutuma uja mu ijuru ni giki abaya ngo nzofasha abagowe nzogira ibi kwigeragereza kwigwanira. Ico ni giti cyo kumenya ikibi n'iciza ariko muri Kristo ari we giti cy'ubuzima cya giti cya kabiri nuko Kristo ari ubuzima bw'iwawe ni wabaho ni wakora ibintu byose mu nguvu ziwe wowe ugakora ibyakorakora na Kristo yavuze ati muri Yohane 5:19 ngo naco nkora nakibonanye data akora gikora. Na Kristo mu byo yakora aravye data akaraba ibyo data akora agacamo kuko nawe ntiyigeragereza ntiyigwanira yereka data akabaho muri we. Atatubwira ati namwe muzomenya ko ndi muri mwebwe kandi data muri jewe nanje ndi muri mwebwe. Yohane 14:20 bisigura iki? Si mwebwe mwigeragereza ni jewe nzobakorera byose biciye mu kwizera. Hama namwe biciye muri uko kwizera murongogwe n'ibyo ndiko ndakora muri mwebwe. Ntibisugira ngo nca nicara oya Kristo arakora muri jakabaho. Rero umva ibintu byo kwigwanira bihagaze mu nguvu mu mategeko no mu vyagezwe ariko ubuzima nyakuri buri muri Kristo niwo buzima bwacu niwe akora muri twebwe kandi ariko arabaho. Yego hari ikintu uhejeje kuvuga cyo kubaho mu migenzo y'idini. Imigenzo y'idini ni muri ico gitabo yaravuze aragaruka ku idini aravuga no kubaho mu buzima bw'ivyagezwe yuko bishobora kuba bituma umuntu abaho ubuzima bwo gutsindwa ugasanga umuntu nta ntsinzi afise kubera agenzwa n'ivyagezwe canka kubaha ivyagezwe aho kubeshwaho n'ubuntu akabaho mu buzima bw'ivyagezwe aho yagarutse aho yavuze ivyagezwe vya Mose n'ivya Kristo. Urashaka bidusigurira? Ni kibazo gikomeye cyane cobonye kumbure kinini gose ahubwo ngakana kivuge mu ncamake. Mu idini navuze ko yuko ari igikorwa umuntu agerageza
gukora kugira ngo ashikire Imana ayinezereze imwemere ariko ubu Kristo ico nitaro Christianism y'ukuri si ibikorwa by'umuntu ni igikorwa c'Imana yakoze muri Kristo Yesu kugira ngo umuntu aciye muri Kristo ashe gushikira Imana afite idini rikubwira ati wowe kora uzokwijana ku Mana n'ibikorwa byawe hanyuma ari Christianism naca ibyo Kristo yakubwira ati Kristo yaraje Kristo yaramaze gukora niwe nzira niwe n'ukuri niwe n'ubugingo ntaho ushaka kuba atamujanye urumva idini kubwira ati wewe urijana ibikorwa byawe niba bikora neza bikemego bizoshika ku munzani wemegwe iryo ni ryo dini hama ubu Kristo nabo Christianism ikubwira ati ni Kristo buzima niwe byose niwe nzira niwe n'ukuri niwe n'ubugingo ntaho ushaka ku Mana Imana yaramutanze kugira ngo ni wa mucamwe ushikira Imana nk'ubuzima bw'Imana hama ubeho ubuzima nyakuri bw'Imana hama hagacajaho n'imigenzo imigenzo y'idini idini ryose rifise imigenzo yabyo abafise bashashaho ibintu by'intonde bavuga ati nibi ubikurikije uzuba wemewe muri twebwe ugasanga umuntu arashitse muri uwo mugwi ico bita nk'umugenzo w'idini agacashika aho hantu akurikiza imigenzo yaho itari mu ijambo ry'Imana bitabakiye kuri Kristo ugasanga umuntu aremerewe kandi aremereye agoye no kubana kubera acacira imanza abandi ashashika mu rugero avuga ati bajya ntiyameze nka twebwe kuko batameze nka twebwe rero ntibarakizwa hacabaho n'imvugo zimwe ngo ntibarashika ku musaraba ukabita amazina ngo n'Abafilistiya kandi ari bene data bakijijwe kora gusa batameze nka wewe iryo ni dini afite wagiye mu kagwi k'idini agasanga bamwe bamwe mu manza ntibagenderanirana umuntu ashaka kuja mu rubanza kundi umuntu asenga mu ndishengero ugiyeyo bagaca baguca bagaca kwirukana ibintu nk'ibyo ibyo ni imigenzo y'idini hagaca bica kabiri c'ivyagezwe ivyagezwe bibiri tubwira yuko Yesu yaraje kubishitsa Matayo 5:17 gushika 20 kubishitsa bisigura iki ubu n'umurongo ukunda kugora abantu benshi kubishitsa ibi byagezwe byasaba yuko haba ubugororozi nico kintu byasaba cyo tuma byarerekana icaho bwa mbere kwerekana icaha umuntu akamenya icaha Paulo avuga mu gice c'indwi c'abaroma avuga ngo sinari kumenya icaha ntakibwiwe n'icagezwe ngo sinari kumenya ngo ntukipfuze iyo ntabwirwa n'ivyagezwe mungaca avuga kandi kana ngo icagezwe rero kubera intege nke za kamemere kanje ame yanje n'umushaho n'umubiri wanje n'umushaho wanje ngo icagezwe gisanga intege nke mu mubiri wanje gica gicaha gica kirarabuka ngo nawe nca ndapfa acarapfa kubera iki icagezwe n'icaha iyo bihuye icaha gica kivyuka agacomera kavuga amahoro 5:20 Paulo nyene ahavuga ati icagezwe catanzwe kugira icaha kigwire porque le péché abonde niko biri gifaransa ivuga icaha kiba umusesekara hama acomera kavuga ngo hatari icaha icagezwe bambe nta caha kiba gihari abaroma 15 agaca bandanya mu bikora into bambere 15:56 ngo uruboyi gurupfu ni icaha ariko ububasha bw'icaha ni cagezwe la puissance du péché c'est la loi bisigurike umuntu umubujije gukora ikintu ukamuza gukora ikintu arashaka kumuza ikintu mu rukundo mugwa neza ati ikintu si ciza bakireka mugambwe ati ndakubujije ntuzosubire uwo muntu umuhaye nkomeze kugikora nigeze kumva inkuru ni nkuru namuse umuntu arigisha nyine ivyike byagezwe acavuga ati hari umugabo yari afise yagize mariage afise inzu ninisha n'ivyumba byinshi ati muga mu nzu iwe hari akumba kamwe yari yubakiye kadasa n'ibindi vyumba acara kugara acazana umugore ararongora atamaze kurongora amubwira ati madame ibintu byose bufise ni ivy'iwawe ni ivy'iwanje nabirondeye mugabo ni ivy'iwawe na wewe mugabo umvise ico kinavuze mugabo hari ahantu hamutemerewe gushika ati gana kajya kumba gatonye kajya tumunsi wihenze ukajayo ati nanzo wandi mu kindi gihugu nzobimenya ati nzobimenya ati kandi umunsi wakimenye wihenze ukajayo nkabimenya ati zobubona ibara ati ndakubujije ndakwihanikirije n'abagabo barundi ngene bakaza ati ndakwihanikirije ntuzojeyo hanyuma icamubaye ko niki wa mugore yari ihanganye igihe gitonya mwaka amafise ico nzwa curiosité mu gifaransa sinera kita mu kirundi nko gushaka kumenya cyane urusako akabati no naha nakaja ku muryango akumviriza yumve ko ari n'umuntu yovuge cyane ikintu kiyakumva wapi na kimwe muko munsi umwe singa mugabo yasamaye ngo ari bifunguruzo acaragenda ruguru acarinja araba asanga indaro akantu kiyo ko kuraguriramwo uwo mugabo ko kuraguriramwo uwo mugabo byo demoni byo byacaye mubwira atega wa mugore yinjiye ashitse
habaye intambara zikomeye cyane wowe baza cyatumye uwo mugore ashaka kujayo nigiki ni kubera yari yamubujije ati kiya cumba camacugaye wihenze ukajayo tuzohuza ubwayo uwo ushaka kumenya rero ugasanga yagumuze ububasha rero bw'icaha buri hehe buri mu cagezwe ariko Kristo yaje kuduha ubuzima abatabuzima bw'amategeko atabuzima bw'ivyagezwe kuko bitubwira ngo nimba murongwa na mwemu ntimuri munsi y'ivyagezwe rero ivyagezwe ntibikituganze tuganzwa na Kristo tuganzwa na mwemu turungurwa na mwemu rero iyo umuntu abaye mu buzima bw'ivyagezwe aba muri defete aba mu kunanirwa aba mu gutsindwa Ange Michel turagushimiye cyane ingene uri kuradusigurira ko abantu bakwiye kubeshwaho n'ubuntu ariko kandi wongera tubwira ko ivyagezwe bifise intege nke kuvuga ko ivyagezwe bifise intege nke umuntu agenjejwe canke akabaho kubw'ivyagezwe abaho arusha rero nagomba ndakubaze mbega dusa n'abarangiza ko uyu mwanditsi yavuze yuko abantu bashobora kwibaza Imana uko itameze na cyane cyane ugasanga barayitinya barayitinya yene nkuko omenga iri bafise ubwoba kuri iyo none wo bidusigurira gute mbega umuntu yomenya Imana gute Imana imeze gute maze kusoma iki gitabo kijanye n'ubuntu kubeshwaho n'ubuntu Imana imeze gute umuntu yo yimenya gute ico kintu nico kintu ahubwo nibwo buzima bw'umukristo kuko Yesu niwe buzima bwacu kandi Yesu yarasinze muri Yohana 17:3 avuga ati data ati ngo ubugome bwawe nuko bamenya w'Imana imwe rudende n'uwarungitse Yesu Kristo ubuzima bw'umukristo rero bahamagarirwa kumenya Yesu atari kumumenya gusa mu byerekeye ko yakupfiriye kumwakira kumwizera iyo ni intambuko ya mbere muga kwinjira kumenya ubutunzi n'ubushobozi muri we kuko yakoze ku musaraba hanyuma ivyo bice gutuma umenya umutima w'Imana Imana yo ni iki Imana ni rukundo Imana ntitanga urukundo gusa Imana ni urukundo mu biyigize nko kugenda umurundi sinkora ibintu by'abarundi gusa ndi n'umurundi kwamfisa amaraso y'abarundi jana kwijana Imana nayo mu yibigize nuko ari urukundo Dieu est amour n'urukundo afite ibyo koze byose n'urukundo je tamwe bitubwira ngo kubwo urukundo Imana yakunze isi gatumye itanga Kristo urumva ngumiza bose ntazapfera ubi bako ahabwo ubuzima budashira kandi umurongo wa 10 n'icubana Imana ntirungise umwana wayo gucira urubanza abari mu isi ako yamurungise agira ngo umwizera wese ahabwo ubwingo nawe kandi agiga umugororotse abantu bakiye gushika ahantu ku rugero dutahura urukundo rw'Imana kw'Imana ari urukundo kandi gudukunda ikintu gikomeye cyane cyane kinagora abantu benshi no gutahura yuko Imana ibakunda igihe cyose kuko abantu bazi ko ibakunda igihe bakoze neza gusa igihe bakoze nabi Imana irabanga ugacha bumva ijwi bagiriza babwira ngo wabaye kure y'Imana uri kure y'Imana kandi bitubwira ngo twabaye umwe na Kristo ko twegereye Imana twicanye na Kristo ahantu ho mwijuru niko bitubwira gutara ko Imana ibakunda bakoze neza cyangwa bakoze nabi ibakunda kuko ari abana biritubwira ngo mwemu yabwirikanya na mwemu yacu ko turi abana b'Imana agatataka ngo aba data iryo aba risigura mu genzo y'abanyisirayeli ni imvugo umwana abwira papa wiwe yamukunda nkunda kubona byumva abantu bavuga icongereza kenshi ngo daddy nakantu ka ico nita mu gifaransa affection kurukundo kuko umuntu afite uwo wakunda mwita tuzina urabona gutahura Imana ko ari umukunzi ico ni ikintu gikomeye cyane abantu rero bakiri munsi y'ivyagezwe bataratahura ko Imana ari papa wabo ko Yesu ari mukuru wabo kuko Yesu si papa wacu ni mukuru wacu turi batoye biye kuko turabaraganwa nawe batumva ko Yesu ari mukuru wabo ko ari umwe nawe ko ari ubuzima bwabo ko Imana iboniga twenga uyu mwanditsi avuga ati Imana ikuravye iri mwijuru ati irakuboneka twenga ati irakuboneka avuga ati kujya abwiye Yesu ngo nguyu Yesu yaheje kwatiza naho numatize nk'emu yerege hacaza kamuza ku mujyo bw'inuma asa n'inuma yavuze ngo nguyu mwana wanje nkunda kampimbara nimwe mwumvire navuga ati Imana ikuravye uri muri Kristo Yesu ati kujya yavuze kuri Kristo ativuga ati nguyu umukobwa wanje nguyu umuhungu wanje nkunda kandi akampimbara nimwe mwumvire rero tuma aho dushitsa turi ubumote bwiza twebwe kwa papa atubona agatwenga akanezero nitwimwita databuja hari abantu bita Imana ngo ni databuja yego turabakozi bayo kuko yatugiriye ubuntu kwitwa abana bayo mugato ntumeze nka wa mwana isigara muhira muri twavana ku gatanu heza abahungu babiri babana wicangaza umwe asigara muhira twebwe turabana turabakundwa muri Kristo twaremewe twaratsindanishirijwe
turabana mu nzu kwa papa ico kintu rero umuntu acumvise kiramubohora ntubona imana ikaze ikurindire ngo kane ngo gucira urubanza ahubwo ubona imana kugira umugororotsi ubona imana ikutsindanishiriza ubona imana itakwagiriza ubona imana papa wawe kandi ari umwe nawe agufashe mu gikiriza nkujya ntangakaroro kujya ko umupapa afata mu mama afata akana ke agasha gukiza akamusinzirirako imana dufise mu mutima wawe urakoze turagushimiye umushinga ntahe Ange Michel ingene waje ukaza muri kino kiganiro kugira ngo ushobore kuba udusigura ibi byose twumvise bitubereye ivyikimaze kukwakira no kuba udusiguriye ngene dukwiye kubaho mu buzima bwo kuba mu buntu nitugenda turushe rero tubifurije gushishikara gusoma ibitabo no gufasha abazogenda bakumva hanyuma tukaba twizera kandi ko nitwasubira kugutuma ko uzotwitaba ukongera ukatubwira ivyo ufise twagomba tubaye kaze musezera bari kwatwumviriza ego murakoze nanje ndashimye cyane ko no mwanya mwiza kuko ni jambo iza gushikira abantu benshi ndabyizera kandi nziza ko abantu baryumvise iza kubafasha n'abataramumenya Kristo mumenye ko Imana bakunda nico kintu mva norangiriza ko mumenye ko papa bakunda Imana iragutwengera ikubonye iraguwe neza si umwansi wawe n'umukunzi wawe rero nizera yuko nanje nzogaruka ndakunda gusonda umusomyi cyane ndanandika nizeye yuko hama nzogaruka nanje nje kwico nanditse nuko wakoze Imana kugira neza nawe wakoze cyane turabashimiye namwebwe mwese mwako mukurikirana kino kiganiro cy'umusomyi n'umwanditsi aho Ange Michel adusigure ko dukwiye kugendera mu buntu tutakwiye kubaho turushe rero wewe ushobora kuba uba uri mu bibazo canke ufise ikintu kikugoye umenye ko ufise Imana igukunda kandi ikwiyumvira ko naho woba uri mu bintu bigoye Imana iragukunda tumenye ko dufise Imana dukwiye kwiyumvira nk'umuvyeyi adukunda tugendere mu buntu bw'Imana tureke kuba mu buzima bwo kwigeragereza tukaba turangije tubifuriza ibihe vyiza mukurikirana ibiganiro vya televiziyo Heritage Imana ibahezagire